नुमिदांग वायरमगी ngangrannaraba sumat ingagi saktamni ising chaibigi iraw khol marakta uchik oya singi nungsiraba khonjel marakta ising chaibibu yengjaraga asana harauna makalamna leitengduna phamjare prem tapna nasol pikna changlaklaga asagi mamit adubu khumjillaga chiklabam phamsida kanabu ngaibiramlibano Haima, aidi lakla roidra nungsha thijaramniba. Awoi brane. Asengba. Nung mata udabada iwata walaba. Aina tina naktagi karamna lapthokadawriba. Yaho thiengba kanabu ngaibigi hairibro. Nate. Nahan mukhaiga iman manade nangbu kari tawrurge. Ai kaplure. Karigi. Kapatamba. Kayamna kapkre. Karigi hangliba. Hang. Khuzai thangjan biramliba adubu kanano. O kanashu laktiye nupi manbao. Asengba. Oh God, aibu thazade natra. You are so evil disposition. Nga thongba se haubra. Hawina. Mahau di kamdawi. Khangde po. Mahau khangna haidokpa yadaba. Chatle khangna masak udaba. Posak tuna aigi thamoi wahalliba. Nungsinabadadi maril jatuna thadoknaba tarabadi thadoknaba mafam maduda amuk hanjinmasu yararoidra. Yararoi. Tatkiba mafamdu samnanaba hotnarubada anauba dak ama amuk leiragani. Nungsinaba haiba asibu athingba khudingmakpu mayoknaba ngamlani haibagi wakalda nungsinakhiba natrani. Adu oiragana are you light triple yaningani khalida? No asa. You are magician, I see. Ontho onsin tawbadi phattedana. Neology tawraga thamoibu phaba ai pamde adubu kaplurabanina ai ware. Aidi nangbu kaphaningde. Noklaga paksabi nangonda arembagi bisu tahaningde. Kapti adubu pi dadana ngaihakti kaplure. So wonderful. Pi dadana kapluraba. Phumbangnabadi nattedana. Oh God. Thajabasu leitaba mahawshu khangdaba nangonda ai thadokpigi asiro. No nungshi haiba tingkhang pandaba andar kulab leite aduga lahi pamdaba khoimushu leite haima thamoi nungki kishi asumnaga tawiko phasa thoira bibema nungsi michana duna leisa tamjabina kada thamoi ase laksin mangamdana nangi nungsi maisana mai wairaba ai hakne ya khoimu khorel gi ibungo nangna hena kijakre nungsibagi thamoi amana thamoi amabu lengdana lehanbiba oirasana shakhi leitaba pukningi wahaibu tahanbirabadi thajabidaba tawbigano madabi patki ithaki pomna minamba oidaba pumnamakpu chamthokpisano aibu so thajabiyo haibu ising chaibigi iriksingna kundo pareng lengduna hukjarabani ngaksamda asengbane asa Purnimagi maithongmu ngamjabi nahakki ningthijarabi saktamado haibok ising chaibigi iriksingna thamoigi lei pareng lengjeduna lengdaba sakhi oibiduna hukjarabani ngaksam maduda aigisu punshigi aroiba poloidasu nafamda oijaki ningjarkhrabani adubu samasamana mantiknaraklabasu natragana nahakna mathong chadabi chamarak oirurabasu thajabide sinine natte nang tabu nungsibagi ihaw asimadi kaidongayda sumularo ahanba thenajaba nahaka aigisu punsigi wasak oirabani adubu lonthokdaba pirangna kaihauraktabadi aidi nangbu kaphaningde noklaga pakchabi nangna chayitnaba kaya ama laklabasu nang aigi haraw minok noklakini mikuk khudingi aigisu lengdrabani premgidamaktadi asagi thamoigi thong punsisimagi hangjeri Noklaga pakchabi nangonda kaidongaydasu awabagi maikhu kuhallaro anokpa nangi saktam adumak aigi lengdraba thamoida laikhragani nakada leijagi nokchegi nafamda punsi chuppa punsinbiro nangi nungsi thaurina pullabane asabu premgi nungsi thaurina nathokhidanaba ifamdagi chalasira adude punsigi palefam aduda shawbikhinu nungsiba Kanchi imagi hainam leinamna churaba tharo thambal tharik thagi matam pakta haibong chingchanggi rasi haplibi urai parengna nakolibi u thambal lehaw lairengi leinam maraksida
एम ए सिदा लोइसिनजरखिगे लाखिरोई कनासु सक्थीबी आइबु हेक्पीनबा अदु ओइरबसु किजरबदो चंखोलबी नाहकसे अैगी ओइनबा फाहौरगे अहोइबगी फाबिरो